Cabinet Mipham Sungba Amadi YonbadaThamlamba Athingba Mapham Kharadagi Louthokhre Manipur Liquor Prohibition Act 1991 gi makhada Manipur gi Mapham Kharada dry state oina Louthoktuna Yonba Amadi Sungbadathamlamba Athingba adu ngasi Chief Minister Secretariat ta phamkiba State Cabinet Mipham na Louthokhre Cabinet Mipham asigi matangda paudam laduna laingaki wangang loisu oiriba Tribal and Hill Affairs Minister Let Pau Haukip ki office ta pangthokpa paugi Mipham amada Minister na hai Haksel gi yenglaga laingak na laurakliba khongthang asigi matungina state asigi district headquarter police battalion tourist spot amadi phamung kundagi tadana leiba lodging hotel singda YonbadaThamlamba leiraroi state asigi oinasu laingaki makhada sekmai amadi androda afaba makalgi yu sunghanduna mapan lamda thadoknaba thaurang athuba matamda paikhatlaga nei laingaki khongthang asi senmilon khaktada mijeng thamba natte podyan yawba madi hakchangda ka hena sokpa yu kaya sungtoktuna yu thakpadagi siba migi masing hengalagli basidagi kanba ngamnaba phirep asi laurakpani haikhe Revenue and Extension of Declaration of Disturbed Area Afaspa 1958 ki matangda Army amadi Intelligence Bureau na pukhalakpa wafam gi matungin na State asigi mapham pumbada ek asi chananaba wafam pukhalaglabasu status quo da lehanbada cabinet na warep laure haire mahak na makhata na hai lainga ki kanglon gi matungin na MPS MCS amadi MFS singi promotion pibgi matamasi sahi manga oiram labasu subdivision khuding makta SDO amadi SDC thambagi tangai fadaba lakpana sahi mari da tensilaga promotion piragani haike Nakalamoromda laingaki employee singi marakta laingaki mayokta ban amadi strike na singba khongjang sangsilaklabadi khanaba tawdana thabaktagi suspend tawragani haina ngasigi cabinet mipham na warep lauki haire loinana mahiroi singi lupsing nasu mahiroi khunai gi yaifa thorangda mai onsen se politics ta mai onsen gumsi haina mahakna makhata na phongdokhe more dengue outbreak oidai positive case saniga kun thengnare More dengue outbreak oidai dengue positive oiba miyoi saniga kun thengnare District Malaria Department ki mijeng makhada Subdivisional Hospital More gi Special Malaria Unit ki kangbuna fogging kapa masung surveillance tawbagi thabak leptana sathare More da hojik dengue outbreak oirakpadagi State Malaria Department District Malaria Department ki kangbuna Manipur gi block tagi Malaria Department tagi staff kaya khomgalaba matung More da thajinduna kanba maongda Mapham ahum thongna khaidoktuna fogging kapa masung surveillance tawbagi thabak chathagadaure hojik More town manungda leiba praja sing masadi khangjadaba miyoi kaya dengue positive oiba yawram lagadra haibagi singnabasu leire amade More da leiba community sing section ba mathau tare yumgi akoibada kangmarum koktanaba masa na thabak lokhatpa yamna mathau tare lenga khakta ngaidaba phai ngarang phawbada miyoi chaniga kun dengue positive oidabasu sibadi yaudre District Malaria Officer Dr. Manives More da leiduna yengsinbagi thabak chathare ngangkhalawai sabalda ecotourism park saba yaroi committee Moirang kendra gi manungsana lariba ngangkhalawai maning sabalda ecotourism park sagani haiduna thabak paikhalakliba se mapham asida saba yaroi atopa mapham amada sanaba sinbi yu haina ngasi ibudau thangjeng thaugalup committee ngangkhalawai na paumi singa unabada phongdokre thaugalup committee amadi ngangkhalawai gi miyamga loinana paumi singa mapham aduda chatuna yengsilaba matung thaugalup committee gi secretary L Ningthemba na phongdokhibada mapham asi ngasi dagi na sahi humbudra marifu dagi hauna ngangkha khungangi khunja singna kanduna leirakpa mapham amane adugi su mathakta ngangkha khungangi leiriba ibudau thangjingi lai harauba matamda lai lam thokpa mamasu oiribane loinana mapham asibu ngangkha lamdamgi miyamgi humang mamalna haipal leipal upal wapal kaya thaduna laklibane mapham asida topa miyoi kharana changduna semgat sagana bohonorakpa asi yaba ngamloi mapham asida handakta moirang kendra gi MLA na government ki yathang matungina tourism park ama sagani haiduna thabak paikhatpa horakliba asi ngangkhalawai khungangi miyamna yaba ngamloi mapham asi nataba topa mapham ama khanbiduna mapham asidagi hongdokpiyo Mapham asida kanagumba miyoi amata na khut thingjin birakano mapham asida ecotourism park saba sungya yaba ngamloi haike khongset aduda saruk yakhiba ibudau thangjeng thaugalup committee amasung ngang khalawai khungangi khunja miyamna
Ngangkhalawai Sabalda Tourism Park Saba Yaroi Athubada Khongpham Handokpiyu Mapham asi nataba mapham amada sanaba sinbiyu haina kholau kayasu laukhe Aroibada tabiriba pumnamakpu thagatjare